Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал, 5 лагьай июнь вири дуьньяда чи элкъуьрна кьунвай тӀебиат хуьниз талукьарнавай пешекарвилин югъ я. Гьелбетда, инсандин виридалайни зурба девлет сагъламвилихъ галаз и чи элкъуьрна кьунвай тӀебиат, анал алай чилер, тамар, булахар, яни санлай гьава, ибур вири чи девлет я. Гьам хуьн патал гьукуматди Россиядин, Дагъустандин хейлин программаяр кардик кутунва, гьабуру кӀвалахни ийизва. Са бязи крайриз яб тагузвай кӀвалахарни ама. Гьелбетда, и карда хейлин къуллугъчияр авазва къаравулда. Къе зи суьгьбетчини Кьасумхуьруьн районрин уртах экологиядай ва тӀебиат хуьнин рекьяй комитетдин председатель Магьмудов Фикрет Абдулмуталибович я. Мад сеферда салам алейкум. Салам алейкум. Фикрет Абдулмуталибович, гьихьтин кӀвалахар тухузва куь комитетди, куь хиве са шумуд район ава, са хейлин сергьятар ава хвена кӀанзавай. Гьабур хуьнин къайдаяр, гьабурукай лагьана кӀанзавай куьн. Сифтени-сифте заз чи кӀвалахдикай рахадалди, Агьмед стха, рахаз кӀанзава тарихдикай, и Всемирный день охраны окружающей среды гьинлай атайди я, гьикӀ башламишайди я. Яргъалай 1971 лагьай йисуз 2200 кас, учёныяр, абуруз уже гьа чӀавуз чизвай, тӀебиат чӀур жезвайди, Генеральный Ассамблея, аниз, Организация Объединённых Нацийдиз кхьена кагъаз, что представитьна чпин доводар, и тӀебиат авай гьал, гьана къалурна абуру срочно серенжемар кьабулна кӀанзавайди и кӀвалах дуьзарун патахъай. Гьаниз килигна Генеральная Ассамблея Организации Объединённых Наций 1972 лагьай йисуз, 27 лагьай сессиядал чпин кьабулна ихьтин къарар, 5 лагьай июндиз гьар йисан отмечать ийидайвал Всемирный день охраны окружающей среды. 5 лагьай июнь вучиз лагьайтӀа, 5 лагьай июндиз гьа йисан Стокгольмда конференция хьанвай по вопросам охраны окружающей среды. Гьанал сифте яз килигнавайди история мирового развития и вопросриз, гьа гьанлай кьулухъ и югъ гьар йисуз къейд ийизва. И югъни сувар я лагьана, ихьтин чӀехи сувар мероприятияр ийизвай югъ туш, и юкъуз мад гьар са инсанди рикӀел хкизва, вуч гьина яшамиш жезватӀа, тӀебиатдин къене авайди, тӀебиат хвена кӀанзавайди, гьадал вичин абур фикир желб ийидайди, авуна кӀанзавайди, рикӀел хкун патал авунвай сувар я. Гьадалай кьулухъ гьар йисуз, гьар наиболее наболевшие вопросриз килигна девизарни жезвайди я гьар йисуз. И Всемирный день охраны окружающей средыдиз. И йисуз чна лагьайвал, 5 лагьай июндиз отмечатьда, буквально йикъара. Ну, 2008 лагьай йисалай кьулухъ чи Президентди Российской Федерациядин указ акъудна, гьа юкъуз Всемирный день охраны окружающей среды и День экологани отмечать ийизва как профессиональный праздник и чи хиле кӀвалахзавай абурун, работникрин. Има ихьтин история авайди и юкъуз. Аниз килигна чи Дагъустандикай, чи кӀвалахдикай рахаз хьайитӀа, цӀи февралдин вацра, 24 лагьай февралдиз первый экологический форумни хьанва чи Дагъустанда. Имани представительный мероприятие хьанвайди я, вучиз лагьайтӀа ина вири правительстводи, глава республики и главы муниципальных образований районов вирида иштиракнавайди я. Гьанални за лагьайвал, гьа и вопросар хкажна, чи Дагъустандин тӀебиат гьихьтин гьалда аватӀа, форум тухвайди вуч глава республики Рамазан Гаджимурадович Абдулатипов я. Гьанал целый юкъуз сифте пленарное заседание хьана, ахпа по секционно кӀвалахарни тухвана, мугьманар авай Москвада и Северо-Кавказский республикайра. Ну, в общем, по итогам этого форума главади правительстводиз, чи министерстводиз порученияр ганва конкретно. И в частности, чаз чизвайвал, чна и са къе ваъ, виликдай передачаяр тухудайлани лугьузвайди я, основной чи проблема язва и мусор, зир-зибил кӀватӀун, гьам утилизация авун. захоронение полигондал. Аниз килигна чӀехи дегишвилер жезва законда об отходах производства и потребления. Виликдай и мусор кӀватӀун, утилизировать авун чисто функция тир муниципальный образованийрин. Гила има гьукуматдин государственный полномочийрик гахкузва и кӀвалах, къведай йисалай, 2017 лагьай йисалай. И йисуз гьелелиг авайвал амукьзава, но лугьудайвал я, региональные операторы по обращению с отходами лугьудай понятие вводитьзава, яни ихьтин чӀехи организация, им на 10 лет как минимум определитьзавайди я на конкурсной основе, и гьабуру чпел кьабулзава гьахьтин обязательствояр, и республикада авай кьван зир-зибил жезвай вири кӀватӀда, тухвана определённый чкайрал, полигонрал жедани, амма свалки временного хранения жедани хуьда, ахпа и инвесторрихъ къекъвезва переработка ийида и бытовой мусор. Ахьтин бытовой мусор уже чавай лагьайтӀа жезва Махачкъалада свалкадал квез чизва, чун физ хквезвайди вири шегьердиз. ЦӀай кьуна кузвай тир виликдай. Чи патахъай фидайла авай тир свалка, Талгидан пата. Исятда последний кьве йис кьван я ана пожар амач, анал чи министр вуч вичин каналра чиз инвесторар фена Карачаево-Черкесиядиз, гьана гъанва ихьтин инвесторар, гьабуру эцигна оборудование. Гьанал отделять ийизва по фракциям мусор, ахпа прессоватьзава, хутахна гузвани чпи переработка ийиз, гьадалди лугьузва ихьтин прибыль къачузвани. Гьаниз килигна заз лугьуз кӀанзава, ина чи райондани инвесторар гьахьтин кар алакьзавай гадаяр авайди я. Заз кӀанзава абуру изучитьни вопрос. Может, и чи мусорный свалкани са юкъуз гьанал ихьтин переработка ийидай такьатар эцигайтӀа, заз чиз хъсан жеда, вучиз лагьайтӀа чи райондани чӀехи количество кӀватӀ жезвайди, почти 20 агъзур кубометрдихъ агакьна йиса мусор вывозитьзавайди я. Эхь, ужузбурни туш, но всё равно абуру лугьузва, в итоге прибыль къачуз жезва лугьузва, Махачкъала примердал. ГьакӀ хьайила михьи жеда, конечно. ХьанатӀа, чи районда гьакӀ кӀвалах хьанатӀа, хъсан кӀвалах тир. Кьвед лагьайди, гьа по итогам форума чи свалкайрал вири жуьредин отходар гъиз гадарзава. КӀийи гьайванарни жезва анал, медицинский отходар жезвай случаяр ава. ГьакӀ тахьун патал Каспийскда ихьтин ачухнава са вацра вилик ва кьве вацра вилик предприятие по утилизации медицинских отходов. ГьакӀ хьайила по всей республике чун обязательно авайди я и медицинский учреждениейриз лагьа, гьабуру договорар туькӀуьрдайвал атӀа идарадихъ галаз Каспийскда авай, и медицинский отходарни и чи свалкадал ва и атӀа специализированный свалкадал фида. Кьвед лагьайди, мад и мукьвал вахтара Красноармейск посёлокда Махачкъаладин ахъайзава завод по утилизации автомобильных шин. Гьамани чаз аквазва гьикӀ кадарна иски хьанвай чархар, куда абуру цӀай ягъиз, а цӀай ягъайла адаз атмосферный воздух кьацӀурзава, и загрязняющие вещества авайди я ана определённый перечень, гьабур кадар тавун патал, гьабурни хутахиз, переработка ийиз, ахпа дорожный отраслдиз герек къвезвайди лугьузва ам асфальт, бетонный смесь ийидайла, гьадак кутуртӀа, рекьер яргъалди фида лугьузва, вот. Гьахьтин мераяр приниматьзава, кӀвалах тухузва. Ну, им куьне зир-зибил патахъай лагьана, ахпа куь везифайрик акатзава, самхъа и тамар кьери тавун, тамар михьивал хуьн, гьабур гьикӀ аватӀа лагь ман. Тамар вопросар и комитет по лесу авайди республикада. Тамар, кьерер. Ну, амани экология язва, чунни къерех жезвай туш а вопросдикай инал. Совещаниени хьайиди я ихьтин гатфар вахтунда особенно. И тамар къерехра векь ягъиз чкаяр кьунвани инсанри. Абуру михьун патал шузан векьер кьуранвай язва цӀай. Ахпа кьазва тамуз ай. Ана подрост, инал, ине, чун исятда тамава, къецӀзавай къелемар уничтожать жезва. Ана вичин животный мирдив, ам авайди, представителар яшамиш жезвай, обитать жезвай. Гьабур рекьизва, имни чӀехи зарар я тӀебиатдиз гузва, гьа кӀвалахарни хьана кӀандач. Ну, гьам гьар са инсанди къенин лагьайвал и сувар вуч, Всемирный день охраны окружающей среды чна лагьайвал, мад гьар йисуз инсанди рикӀел хкун патал авунвайди я, тӀебиат хуьн патал, гьарда вичи гвай жедай са кӀвалах, чӀуру кӀвалах тавуна, хъсан кӀвалах ийиз алахъун патал. Чавай лагьайтӀа жеда, и министерстводив чи цӀинин йисалай и рыбохозяйственный комплексни гахканва, вопросар, ам виликдай Министерство сельского хозяйствода авай тир. Има, яни, инвесторар, и предпринимателар авазва, чи районрани ава, в частности, Магарамкентский районда чун йикъара министрни галаз гьам приглашатьна фенвай форелевое хозяйство Гилирал хуьре. Кьве касди разводитьнава, гьабуруз где-то 70-80 агъзур особдихъ агакьна форель выращивать абуру, лап са йис ялди чеб гьа кӀвалахдал заниматься жез. Абуру къенин юкъуз где-то 800 грамм къведай гьахьтин балугъарни ава, уже чӀехи хьанва. Гьамани окупать жедай кӀвалах я лугьузва гьабуру, чпин гафарал, ну, чи министерстводи гвайни абуруз куьмек кӀанзава, расширять хьун патал администрация райондиз тӀалабна кӀанзава абуруз через министерство, и абуруз 1 гектарни зур ихьтин водная акватория ава, абур выращивать. Абуруз доводить ийиз кӀанзава 3 гектардалди, кьвед-пуд сеферда гзафардайвал, и абур, кьадар балугърин хуьзвай. И чи къени, чи районда гьа кӀвалахар аваз хьайитӀа, тоже обращаться жеда, хьайитӀа жеда. Чи патав чна министерстводиз ракъурда, и бизнес-план авай ксариз мумкин ихьтин куьмек затӀни гун гьукумат патай. Фикрет Абдулмуталибович, гьелбетда, гьар са инсандин тербия аял чӀавалай гана кӀанда. Ма и тӀебиат хуьниз, гьам гьадаз килигуниз, гьадахъ гелкъуьнизни. Гьахьтин месэла школайра иллаки тухузвайди я. Идакай вуч лугьуз жеда квевай? ГьикӀ ава гьал? Школайра действительно кӀвалах тухузвайди. За лагьай экологический форумдални гьа вопрос хкажнавай тир, вучиз лагьайтӀа садикдилай башламиш тавуртӀа инсан воспитать ийиз, тӀебиат хуьз, ам чӀехи хьайила ада а кӀвалахар хъсандиз тухудач лагьана. Гьаниз килигна чи комитетни алахънавайди и вопросда, вучиз лагьайтӀа чна совместно районное управление образованиядихъ галаз и вопросар тухузвайди я. Мад за гвай лугьуз жеда, последний муьжуьд йисуз экологическая викторина «Знатоки природы» тухузвайди я Министерство природных ресурсовди по республике. Ну, чи районда физва, чи районда этапни физвайди я, чна финалрани участвоватьзавайди я, гьа муьжуьд сефердикай вад сеферда чи командади Сулейман-Стальский райондин тухвана гъалиб хьанвайди я. Ина 11 лагьай майдизни и йисан викторина хьана, ЦӀийи хуьруьн школадин ученикрикай ибарат тир чи команда, и йисуз Сулейман-Стальский райондин, гьабуру мад сад лагьай чка кьуна республикада, абуру шегьеррин командаяр туна, даже Махачкъаладин 29 лагьай лицей, Кизилюртдин командаяр туна, гъалиб хьана, и ценный призарни къачуна хтанвайди. Гьа гьакӀа школайра ихьтин сад тир поручениерикай яз экологический форумдин 15 лагьай апрелдиз Вседагестанский экологический урок тухун тир по республике. Чнани участие приниматьна Касумкентский первый школада, гьахьтин тарсни тухвана. И по всей республике гьахьтин тарсар тухузва, мадни виликдай экология лагьана специальный тарсар тухузвай тир школайра, гьабур последний йисара сятер гзаф жезва, нагрузка гзаф жезва лугьуз аялриз отменить авунва. Но исятда правительстводи фикир хъийизва гьа тарсарни вводить хъийидайвал школайра программада, аялар ихьтин подкованный жедайвал тӀебиат хуьнин рекье. Гьелбетда, им важиблу месэла я, ман тӀебиат хуьн, им ахьтин са четин кӀвалах туш, фикир авуртӀа. Эгер чна гьар са касди чиркиндиз, чиркинвилер тавуна хьуй, Михьиз амукьзавайди ма тӀебиат. Конечно. Амукьзавайди я, но чаз аквазвайвал, ина район администрациядини бегьем кӀвалах тухузвани, контейнерар алай тир, халкь жаловаться жез, кьацӀузва малари, гадарзава лугьуз акурди, гьабур гахчуна. Са-са куьчеда исятда машин къекъвезва. Но машиндал вил алаз акъвазвач, са бязи чи халкьар, чи ватанэгьлияр акъудиз кӀваляй мусорный пакетар тухуз, гьа иски чкайрал кадар хъийиз, гьа гьибур гвена чпин сад къекъвена кӀанзавайди хьиз ава, виридаз вучиз ятӀа вичи михьивал ийизвач, гьа вядеда машиндал вил алаз акъвазна гьаниз вегьин патал. Тухвана кадарна куьчедал физва. И кӀвалахар дуьз къведач. Ну, и кӀвалахар заз чиз яваш-яваш халкьди уже кьабулзава, сифтедай генани четинзавай тир, гила къвердавай. Виликдай несанкционированный свалкаярни гзаф авай тир чи Къубур къерехра, ВацӀун къерехра, гьабурни тӀимил хьанва, вучиз лагьайтӀа машин къекъведайла чӀехи пай инсанри тухвана са герек авачир чкадал кадарзавач, всё равно сознательныяр гзаф ава заз чиз муькуь категориядилай халкьарин. Гьелбетда, гьелбетда. ГьакӀ хьайила гьаман тӀимил жезва, умуд кутазва мадни хъсан жеда лагьана, и за лагьайвал, и по государственной линии программани запускать хьайитӀа къведай йисалай, мумкин мадни хъсан хьун, ну, килигда чун, акьван вахт амач. ГьикӀ, гьи патахъ къведатӀа вопрос. Чухсагъул, Фикрет Абдулмуталибович, гьелбетда, пешекарвилин сувар я, вуч лагьайтӀани, гьакӀ заз квез, куь кьиле акъвазнавай комитетдин амай работникриз, гьакӀ вири агьалийриз и тӀебиат хуьдай югъ мубарак ийиз кӀанзава. Ша чна неинки гьадакай лезет хкудин, гьадал гьакӀ, гьана гьам хуьнни, заз чиз, гьар са касдин везифа хьана кӀанда, гьакӀ жуван аялни вердишарна кӀанда, санлай чи тӀебиат, и гуьрчег тӀебиат амукьдайвал. Дуьз я, заз мад сеферда вири чи телевизордиз килигзавай халкьдиз мубарак ийиз кӀанзава и Всемирный день охраны окружающей среды, им вирида сувар я. ТӀалабда мад сеферда фикир хъувуна, ихьтин гражданский позиция проявитьна, чӀуру кӀвалах ийизвайдаз ийимир лугьуз чир хьана кӀанда чаз, кичӀе тахьана, амач, къунши яч, хатур амукьиз кичӀе жезва са бязи вахтунда, жуваз хьайитӀани замечание ийиз. Авуна и чи тӀебиат дуьздаказ хуьдайвал, виридаз ихьтин хъсан тӀебиатни хьуй, кьилел рагъни хьуй, куь намечатнавай кӀвалахарни вилик фирай вирида хизанра. Чан сагъ хьуй.